Anatna kihelouvin Churachandpur District a doctor thum in aboipi ahin. Janlhah in pung 9 makhai vel in kei toh, Doctor Heson toh, kan gote toh, Konekam toh kache uvin. Kangaito uva le, amahon abol thei sun u damdoi akap u chun control talou jin. Hichun phailanga RIMS a refer kabolsah uvin. Refer kibol nung pung 1 le minute 10 kalhai uvin, kalhun louvin doctor sagi in aboipi kit uvin. Hiva chun doctor thempen Assamese pa in nasatah in aboipi in. Aboipi lai chun anatna hi alung adon phat in athisan hi bottle neocha cha cho hi 37 item alan. Hiche result kihet tokah hi ajan ni jan kihelou ahi ti. Twinkal pung 6 makhai in result asoh in. Hiva chun anatna hi eihon jat jat sei jong leu hen, tulai a China te a tabang hilou. Ahivanga thi baina lou lou te hiuvin ganhing in ape ahi. Ganhing in ape ahin, hiche ganhing chun ape a pat na hi athin asukha a, a lungs achop asukha a, kidney asukha a, brain ahung lhun a hi kithi ahi. Hichun tuna kasei nom chu Khaigoulen thi keu hilouvin, hiche ganhing mi pat hi gamvah um ahi. Ajouvin APS School a oja pu khat aseina chun, Saikot a jong nungah khat hiti chun apat e, akilap jou poi tiuvin. Tua kasei nom chu adang ahipon, hiche symptom chu khusi tabang, buhsi khusi nung kong intin, hia kona chu gangchal a thisan kicheck ding ti kaseidoh nom jeh a kahin sei ahi. Igam a ganhing in mi ape le mi thi thei ti hi. Twinkal athi kon chana result asoh in, a treatment ding akigon u le ama thi pai jeng. Kilap lou hi. Hi damdoi chu kakap man uva le thi lou ding ahi ti chu. Hichu natna ahi jeh in. Chule an koten jong kasei nom chu, athi masanga ivon u chu khoh pon. Athi nung lama abody tham ta hih uvin. Hiche ganhing in apena gu chu akila son thei ati chu. Hia chu tua pat, Tiboljang a thivui chan geiya family in het diu chu. Alung chunga ikap diu hin tin atahsa ho toh atahsa khoi le oilou ahi ti chu doctor ho het ho. Hichu nana jui diu va sei nom hin tin. Kipa umin, thina chung hijongle janlhah pat na Khaigoulen chunga boi mi atam thim tan. Tuni hin Khaigoulen hi kanaote lah a chapang lekha them ahin, officer khat hung kihing dinga kaginchat u ahin. Pathen langa hanin devotion kiti hi 4:30 a houin lhung pa ahin. Hichan geiya Pathen bon le lekha them ahin. Mipi a ding le family a dinga tahsan umtah khat le kineppi umtah chapang hi Pathen in ahinkho beita jongle agonna hi alung alhai in, APH School ten tunin loupi tah in school a pat in hichan gei sepai officer ho thi tabangin ahin bolsah hi kagel le, oja pi le Pathen in Khaigoulen hi aneo ahipoi ti asonomna ahin. APH School chapang tamtah thi tan, tunia tabanga school chapang jousen sepai ho banga holin kibol a, line up kibol a, jana kipe, salute kipe hi umkhalou ahin. Anina a, Kum lhing lou sa san a un NCC a ana khum in, hiva hin tuni hin NCC a, a leader nu le a team captain ho, havildar ho in salute ape hi kavet na le, Khaigoulen vang hi chu, akigotna vang hi tunin, alung chunga chapang cha hi jong le, tamtah mu jong le, amu ding lom vang amu ti kamu jin, Pathen kathangvah in, happy ha chunga kate. NCC ho chunga kipa thu kasei kit na hi. U le nao tamtah in tuna hi, ijui diu hin, hiche gari hin, T Boljang chana poh din. Hiche ambulance hi TD department in anpe hin, TD department ten, T Boljang chana dinga, pohna dinga anpohdoh ahi chun. Koi tabang ajui nung hon, i gari cheh uva T Boljang chan jui thei hi. T Boljang hi, tu le tu hin pakka road sun dinga tohgon ahi jeh in, car jong hoitah a lut ahin, cycle jong noptah a lhun lai tah ahi jeh chun. Khojin mei jan kha sangin sunin, gatha a hung kile thei dinga, tohgon um thei dinga, kinoh tah a hung kibol ahi. Chule, avui hi jing le, kivui ding ahin, ajeh chu, achunga nu, numei lah a tahpen nu hi, Delhi a Major Thonggoulen te nupa koma um ahin. Jing le, pung 9 le, Manipur Airport na hung lhung ding ahin, amau family mama in T Boljang chana hung thah diu ahi chun, jing jong le matanga kivui ding ahipoi. Adal nom ho dinga chan tamtah um ahi. Hichun Khaigoulen, phatlou changa idalhah nau chunga, limbolna le jabolna hithei pen a chu tuni lhum kei jing. Agalna dinga class 1 ahin galnau school. To Sir Jeva in bel chin choi hun lang chin na. Cha khat khat nu bai. Chu keu phat chan jong pai tante. Cha, koi ham khat ni bi tau. Lo pha le. NCC a, alunglut mama jingin ama school a jong lekha thip in, NCC a jong chau ti ka ngaito le. A future a hi plan ipi ham khat anei hi dingin ka ginchat hi. Ahinla, tua hi, i lunggel le, ama chunga i kingamna jouse. Hita hung hi ka gel le, na ka sa mama in. A upan jong, ama di, aha gel mama in. Admission phat le jong hung hung jingin, ahung tao tao jingin, akum a thingpoi ka nei le jong ahung tao tao jingin. Ahinla, tukum a kana bolpi tana in, tukum a certificate mu ding hitan February, March lha a. Ahinla a certificate mu man louvin beisan in. Keihon jong ka ngailu mama uvin, bol thei dang la ka nei uvin. Un hin khu uvin ka tin, chu ka bol thei pen, hitan te. Khaigoulen hi, Pathen phattheiboh, kho ni nei jiuvin, houbung ni nei uvin. Tuna ma jong hilai, Chungbulzang houbung jong ahin, tahsa jong insung khat ahi jeh in. Houbung, New Bolzang houbung miten jong, akipohna in, kho kisa in, kilunghempi in, mabol thei umpon, hijongle hiche pon hi, houbung min in, houbung secretary pa toh pon in katin, chuphat le taona hin mang katin, chuchu iphat chaina diu kale phat tin.